Tini Tripura Idol semi final ni salo on camera media bwskango nukjakmani tamo, tamni bagwi? Norok jotono saimano, puilano joto media persons rokno hambai ma yapharo. Norok jotono saimankha na eba nukha na lai thangnai chini theater round phuru kaisa incident hai khe patimung pati thangkha. Khoroksa takhuk, ang to sebo siniya, sabo bo saimanya. Ulo saimankha je bo khoroksa, bini bumung khe takhuk Prashanto, bono bui Salma hwnkhe bo sinio, bwrwi kakjaknai hwnkhe bo sinio, tai lekha pora kwrwi, olpo sikha boyongkori hwnma hai media bo khlai twi bo saimanya ang to. Hwnkhe aphuru tamo tamo soi soi incident tamo kha abo ang sai khna rwno. Ang camera bwskango phaina muchungya tongmani, media bwskango phaina muchungya tongmani, phiya ba miya rogo ang je bo teisa bo kok kiphilwi uphilwi sai tongphimani je bono daga chopa khlaio, bono butok khlai khe hai khlai khe rok sai tongmani. Abo twi ang kubui no patimung no ang sai khnanai. Aphuru chini live telecast thang tongo chini TTAADC Facebook page, tai TTA ingoni Tripura Idol Facebook page o kwbangma channel bai naikok thang tongo. A jorao chini bukhuk, chini contestant Naphuti Jamatia rwchabwi tongo, ang tabuk muitu tongo. No jeta video footage o nok nukha na, ani de gari o phaidi na rwchapmung rwchap tongmani. Hinkhe ang to chwng programmer, ang Rakesh, chwng to programmer, chwng bo singer rokno bahai khe rwchapnai abo guide khai tongmani. A jora chini ICA ni official staff khoroksa ano thangwi saikha khunju gana o je norokni sinijak rok wng tongkha, chini chuak kephengma khe chini PO ni bwskango khe yakung yak tisa achuk tong phaikha hinwi. Hinkhe ang loge loge thangkha naimani ani sinijak ya. Hinkhe ang bono tei bwskango thangwi khunju gana thang saikha, "Takhuk, nwng oroni kisa kuthuru yang kubun side thangwi nai, kisa nwng camera bai khaina khaidi. Oro anytime chini CM, EM rok phai mano, CO, TO rok phai mano, borok jehetu invite khaijak ba," hinwi sa, aphuru gana o PO tongo. Hinkhe bo ano ang haikhe sai pai hai bachai phaikha, bo ano khakla romwi soton naharo. Hinkhe ang, "Tamo ba, oro khe VIP ni jaga khai da? O, nwng khe VIP, nwng da idol swnam." Ama hai joto pore por kok sitra rok sakha, hinkhe ang loge loge no bono, "Takhuk nwng kutul," hinwi sainai ang phaibaikha, yang phainai live stream je jaga chini PVR achukjak, aro phainai ang ani je samung khlai tongmani khlai tongphaikha. Hai hai swrapsa yagulo jephuru camera phaimani kisa swkang rok, jeta camera video footage viral wngmani, aro phainai bo phatsa phainai ano sao, "Nwng kisa phataro himna," hinkhe. Tamni bagwi sakha, "Ta nwng bai kok tongo. Nwng haching ano tamo sa hinkhe, nono tamo sakha ba, ang to nono sakha, nwng oro ta achukdi, kubun jaga thang achukdi, oro chini VIP rok phai mano. Phao phaio." Nwng sama se bo ano, abo tesa thangwi bo ano khakla romphika. Ari, ang to siniya, sabo rok bo wng tongkha, oro local borok wng tongkha, ang bomtwi ang sio siniya. Hinkhe bo ano sao, "Nini bumung Apon Debbarma da, nwng Tipra Motha khlaio na, nwng da idol swnam, nwng si sini ang sabo, takhuk ang nono sinina bo nangya, nwng oro ano kebengwi tong phaikha, nwng oro kaisa sorkari program o, omo khe Tripura Idol live thang tongo, kebeng tong, please nwng oro thani," hinwi. Bo tei aro ano domki rok sokri rwkha, "Nono nai nai nwng sabo, himna tamo himni, phataro himni," ang sibo siniya. Hinkhe ulo kheno ang yang chini office staff no ri hokha, chini ayang aphuru loge loge no takhuk Lemon bai takhuk Rakesh bo khachigwi phaikha. Khachigwi pore khe to norok nukha, bono yang phataro chini office staff khoroksa twi phaikha kok salaina bagwi. Hinkhe to ang ampote ang tei saimaliya. Ulo se ang video footage nukgo, bo kisa misa yang phataro phai bo kok swngjakha, kisa misa thapra phunu phunu rwjakha. Hinkhe boni yagulo kheno chwng official bank sogwi baikha, CM, EM ni phone sogwi kha, chini official CO, TO ni phone sogwi kha, phone sogwi yak bagwi chwng tabuk officially kaisa, omo jehetu bo omo ano ya, ang tabuk kaisa as a officially Tripura Idol ni chwng committee o tongo, as a official ang khoroksa sub zonal chairman phano ang to tabuk as a Tripura Idol ni programmer hisabe oro ang samung khai tongo. Chwng ano yak rwkha mane ano domki rwphaikha mane ano khakal dagra mani bo ADC haphang no se bo chikon nukjagwi, light saka nukjagwi bo dagarmani kwlaio. So abo chini officially no abono handle khainai. Already tabuk thaching tabuk no aching ang norokno kok rwi thang kisa late tongmani. Chini OC phaikha thanani Radhapur PS, ta chini PO sokha, chwng tabuk kaisa FIR, as a authority FIR swikha, tabuk sogwinai, thana o tabuk abo entry wngnai. Entry wngmani naikhe ta chini kerong to tongla na, kerong tongo, chwng ani poito tongo je chini chini oroni je police station no, hai khe ba oroni je kerong raida twi tong, naikolwi tongnai bongni thani ani poito tongo je bo mungsa mungsa khalang, karon bini bo chaya. Bono nugwi nai bwrwi tei kwbangma swrwngwi mano, omo hai je khoroksa chuwak nwngjak tei khe number one bo adin chuwak khe bo thik moti himya. Bo tamo sa ano dagar kha, bono se dagar kha bo. Bo chuwak nwngjak ya, buino chuwak nwngjak hinwi kok silai tongkha. Swrai swrai tongkha, aphuru ulo khwna, teibo khwnakha je puila swkang phaidoro media rok bai kok banglaikha. Ang jephuru bono khunju gana thangwi sai, aphuru kwbangma wngya hamphano 30-40 ta camera nugwi tongo, aro reporter rok tongo, borok nugwi tongo. O bo tei thaisa kok, ang sao si sinikha, ang khoroksa reporter hinwi bo gosu. Wngkhe ang sakha, "Nwng wngwi mano reporter, nwng wngwi mano channel ni malik, haiba ang nono siniya, bangkhe nwng ani samungo kebeng tongkha." Ang bono aswk kok sakha ta. Mane bo ki, bo sak sak reporter gosi? Bo sak sak reporter gosi. Bo media house ni, channel house. Ang abo, ang basu jora kwrwi, ang swngjakliya. Ulo ang sai mankha je bo agi rogo kisa misa jorani kok da hwnkhe mo. Jorani. News bai kisa samung rok khlaijak kha ba, abo swkang khe bono se buisu, ang tabuk actually kubui khe ang a video rang nukya kho, nabo nainani jora bo kwrwi, ang nabo naijakya. Aswk ta. Obo hai mane wngkha o Tipra Idol rogo wngkha phaidi hinwi kebo bongno invite rok rijak to de? Na, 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 kebo no invite rwma kwrwi se. Ang jo o semi final round ni bagwi simi media house rok no ringkha to bono rwjakya. Bongna channel bo I think rwjakya na. O channel bo rwkha semiya, tamkhe ang koyekta group rok ma rwkha, Jompuijala group rok ang koyekta rwkha, koyekta jaga ang rwkha. Ang personal. Radhapur PS ni under o tam bono FIR de khlai na kuno? Radhapur PS under bono bini mungwi FIR khaijak. Bini mungwi. Hwnkhe tei hapang ni phasing tile na no, sudo Tipra Idol committee rok simi. Obo wngsi. TTAADC hapang ni khaio. TTAADC hapang ni ICI bedek ni wngwi khaikha. Jehetu omo o program Tipra Idol to ICI bedek, TTAADC, ICI bedek choli, mane twidul tongmani bagwi nai, naikol tongma bagwi nai, ICI bedek ni chini PO borom gwnang chini Upendra Debbarma abo FIR khaikha. Tei obono mane joto XYZ wngwi mano. Khoroksa eba kaisa news twidul tongnai wngwi mano bo print media, hai khe bo electronics media na. Borokni samung khe chaya samung wng tongma rokno tisai phunuknani, kaham samung wng tongma rokno lukurokno phunuknani, development ni samungno phunuknani, hai khe ba chini dophani bagwi masa ma nangya wng tongma amtwi rokno phunuknani se chini media rok samung. Omo hai khe nini views bana bagwi nai, thokai baji khlainai, wngya no wngo hwnwi swnamwi tatal kok sawi nai swnamwi abo khe belai kheno chaya. Ang aborokno sana muchungo je ang particular kebono bung maya, amo hai twmung khai tongkha abo belai chaya. Ar twmungno chini ADC haphang, hai khe chini o Tipra Idol phang thwng je chwngno twinai nini thoka bai sanai, tatal kok gujok sanai rokno chwng ADC sarkar abono twi kisa uansuk tongnai tei uansukjaknai bwskang teibo.